Corona pandemic hei tingkum akhat kapaek hu thangc tei rui kahawna asai phau ranv khit khitna ku bam the. Gay dat puni twmei machun azuh guay ni amaan ngam the. Tiki, ntaw thu mi tuang laina lam khou mpeyna thay mbu guangna ni bam the. Coronavirus hei tabui cho, takumhna hamhmei thei tabui thiak khou mansei pumc ta tii kabiu bam tu cho twmei ni thay the. Aniu tuang machun kiu mi khou ta nganglou khang the. Ntaw thu vaccine ni nai the, akhatna hamhna kaza baihbaihmei ni nai the. Tiki, ntaw hei laina tawlouna nawmei hei kading khou rui hian tap tap kuna bammei ganv khou, mi tuang theinuhmei laina khou rui nang rana nang ta takumhna kan ni tw e thei, mi tuang laina lam hei nthukna gian ta khang nai the. Coronavirus hei ruak khou gutna paan lana pharynx khou rui pumc tuang cells khou gutna cells tuang part akhat sw the. Tiki, mi tei mansei gaymei rui thay mak ge. Sa bammei virus hei pumc tuang cells khou gut lana cells tuang metabolism ti hei ngamlou the. Mi tangv khou cells ti hei coronavirus ruina kalun luimei kasiamhlouna tiking pat the. Kumhpui zaeng rui virus hei tingmik akhat khou rui kanei lungc khou na sini million mbu pumc khou nai the. Virus hei pumc khou paklik patna pumc ta attack swmei ganv khou, pumc khou naimei immune system rui tiipatmei antibodies ruina virus tei akhang lana tithei the. Pumc khou virus gutmei kaguay, nkhu tuang khatni baihbaihmei virus guay hei mi tuang thiak khou rui tithei bam tuang e. Pu ruina virus ta tithei tuang hamh e. Antibodies rui virus ta adawna titheimei hei pumc khou virus gutlouna tingmik padeih khou rui panguh lungc khou kasing gay pat khatni antibodies hei virus ta adaw ngam nuhmei zudaw immune system ruina tiipatmei tang adaw the. Virus ta antibodies ruina adawmei ganv khou cytokines twmei chemical pumc tuang zeiriang khou tiipatlou du the. Cytokines twmei chemical rui pumc tuang temperature tikauh puni, myalgia khatni pumc khou sumei anangmei tinai puni. Ruak khou infect swmei ganv khou ruak hei su puni khatni nsiau puni, kalam thu virus bam gay liangmei bam kiu ruak khou the. Ruak khou nungai tii makmei zaeng rui nkhowmei ni nai puni. Ruak sumei, nsiaumei hamhmei thei, ruak khou nungai makmei guay hei pumc khou virus gut tina antibodies ruina adaw bam the twmei lialoumei tuang the. Pumc khou virus hei gutna symptoms lian patmei hei tingmik kathumh khou rui chanei lungc khou pat puni. Pat reymei wave khou ta thu, akhou nang khou tabui kumh khou rui laina hei naenglou tu cho twmei thay e. Nouhsuan bam, party hamhmei thei, baihbaihmei mansei kangdai khou kazauloumei. Tiki, taw thu laina infect swlouna bammei khatni laina khou rui nawna bammei hei padik tipui zaeng rui, tabui khou rui laina hei naeng cho, hamhmei thei, laina tawloumei tingmik tabui zu tang thena cho twmei hei nthanna thay ta kung the. Hei tei thay mak sini, nthukna thaylou nimei thu tabui cho tiki, symptoms nai rey liangmei tingmik tei thu nthanna thay nina the. Symptoms hei ruak sumei, ruak nsiaumei, nkhowmei, pumc chaengmei, pumc sumei, anangmei khatni bung phianmei nganv nai nuh e. Heipu symptoms pang khou tei rui, akhat hamhmei thei kaguayna nai e thei, coronavirus pumc khou tawlou the twna lianpui tuang the. Kumna heipu tingmik tuang date tei thayna record swlou ni nai e. Nang gay datna bam nimei hamhmei thei, ventilator piuna hospital khou zip bam puni twmei hei symptoms pat kahow nungc tuang tingmik tei record swloumei swlou makmei khou nai the. Virus tawloumei ganv khou mansei saruk phay khat khou rik tachat thu, tingmik kanei khou rui kathumh khou siran khit khitna neih padeih nungc tei gay dat kahow puni. Tiki saruk ruhna panguh khou rui nchuih hei thu kungsimei condition ariu the. Pumh tuang temperature hei normal khou rui gay kumei, kauhna bammei khou rui kauh ranv kumei, meic ngaeng nkhou su tiki ramh khatna sini nkhou pat makmei, khatni meithiu laa laa simei twmei hei laina critical sw puni the twna lianloumei the. Kahu nungc tei coronavirus infect swmei ganv khou pneumonia ni nai tina ni twna kakhanh khwan e. Kalam thu X-ray zauhmei ganv khou pneumonia naimei kumcna zauc pat tipui zaeng rui e. Tiki mi tei latmei e. Kalam thu Italy khou corona nawna thei kanmei pumc tei postmortem swna zauhmei ganv khou zei nkangmei naimei tei thay pat khwan the. Tau thu coronavirus ruina infect sw the twmei ganv khou tabui sw nina cho twmei mi tuang research tei rui mpeyna tithaylouna kachaeng dilou the. Pumh khou naimei immune system rui coronavirus ti hei kapaengc thangc rui guangmei puat ti the twna thay pat re. Immune system rui tabui kumhna thay bo? Coronavirus khou tei protein ruina sau kumhna khuap bammei tei antibodies ruina thay e. Tiki maansei pumc khou ni coronavirus luimei cells hei meicphuan, zeiriang, meicrey, meicthen khatni meicki khou nai e. Kum timei zaeng rui antibodies ruina virus ta adawmei ganv khou meicphuan khatni meicrey khou naimei cells nunc ti hei coronavirus the twna adaw lana cells ti hei sw kasi kei tipui zaeng rui zeiriang tuang lining ti hei tii taratlou the. Lining taratmei khou zei tuang cells nunc tei napna zei luangmei tei tii nthakna zei tei tii nkanglou the. Heipui tuang condition hei meicphuan khou naimei ganv khou meicthiu laa lana mpuan laa pat lagutmei tuang process ti hei tii nsuanlou the. Kumna oxygen tuang level hei meicpumc khou rau khit khit kaipu khou meicthiu laa laa si the. Maansei ganv sa khang thu mi tuang virus hei sisuai hakmei tuang ravpuat swna bam the tiki ganv sa ta thu kabiu thuay mak twna bammei hei tabui zaeng cho twmei thay ngam mak ge. Genetics predilection hamhmei thei, lungmei tuang environment khou rui ni hamhmei thei, mi kanei kariu tina ni thay mak ge. Tiki ganv sa thu ganv sa khang suang sini mi tuang virus khou rui kabiu hian diangna kabiu the twmei thu kachang di the. Virus ruina pumh tuang cells ti hei virus the twna lana adawna zei tii nkangna meicthiu laa laa nuh makna oxygen level hei pumh khou rau kaimei ganv khou oxygen hei artificial swna titu puni. Oxygen level hei normal tiguang datna meicbuak normal swna function sw dat nimei hei oxygen litre 2, 3, 5, 10, 15 khou rui 60 nganv sini titu puni. Meic ganv khat khang oxygen litre 60 titu tang kani thei, BiPAPs, CPAPs sw laki ventilator tipiu nina the. Heipu tuang sisuai punimei ta how huna siksin mak ge tw e thei thu, laina ti hei tii nthak ngam mak ge. Sa bammei maansei saruk 100 khou 15 khou rui 20 pang khou hei nawmei hei luan naimei nai dat puni. Heipu tuang phase khou thu virus ruina attack swmei problem hamh mak ge tiki autoantibodies ruina pumh khou naimei cells ta attack sw puni. Mi tei theilou khang kage nai the. Tingmik 5 khou rui 7 kak khou hei nawmeipu nawmeipui ruina pumh chakmei, nkhoumei hamh e thei, meicthiu laa laa simei nai e thei, sa bammei cytokines hei tingriu kum mpeyna gayna pumh khou tiipatlou bam tina the. Heipu ti hei tii nthak nimei hei tukumhna sw ni. Steroid hei muang khou rui tumei hamh e thei injection swna taw taw patna bammei theinuhmei tuang condition khou rui piu lana kan khang the. Tiki steroid na rui thu zei nkang nimei tei thing ngam mak ge. Kumpui zaeng rui steroid hei anticoagulants le piu kariu nina the. Hei kanei hei thukmeipu the. Mi tuang stage khou piu nimei pu kiu the. Tiki doctor rui nuhloumei makna mi pu nei hei nang rana arana piu khang hamh e. Steroid hei kaganv chana piu ni nai e. Symptoms nai rap tu thena piu khang hamh e. Kahawmei stage khou virus tiking bammei ganv khou steroid piu e thei, piumeipu piumeipui hei kaganv tingsangna naw puni. Kalam thu kalunlung khou immune system ruina antibodies tiipatna virus ta akhang kanimei ta steroid rui thing the. Tingmik 5 khou rui 6 daw lamei viremia twmei phase tei luai pwkhou rui steroid hei piu ni nai e. Second stage tuang symptoms makmei nunc thu steroid piu khang kage mak ge. Anticoagulants piu makna aspirin hamh e thei, pu baih baihmei piu sini nuh puni de twna ningmei tei lanmei khatni suaimei e. Pumh khou zei nkangmei hei hapta 2 3 bam e. Kumpui zaeng rui steroid hei tingmik 10 piuna bam sini anticoagulants thu hapta 2 hamh e thei 3 piu ni nai e. Tiki kandih kabam kathuic khou suaidai suaimei naimei kiu tabui cho? Maansei hei meicphuan akhatna rui sini ring nuh de. Tiki kaphuan akhatna naimeipu ramh e thei naimeipui tei pakmei ganv khou hamh e thei staircase kaphatmei khatni meithiu la la ryanramei tuang kukmei nai puni. Digital sensor nai the twna kai khou bamna ryanra langmei pat khouna rui hospital tat khang the twna bammei tei suaidai suaimei e. Kalam thu digital sensor ruina oxygen saturation level kaimei tei detect sw nimei hei meicphuan hei saruk kathumh khou kanei mbu suai tangmei tang rui detect sw puni. Hei zaeng rui mi tuang stage khou rui hospital tatmei hei oxygen artificial swna titu puni, kumna ventilator ni piu puni. Digital sensor hei kabam chamei khou piu pwkhou gay hakmei instrument de tiki kai khouna piu bammei thu suaidai suaimei e. Steroid piumei ganv khou pumh tuang immunity tiswan kai e. Kum tina infection nai nuh e. Steroid hei coronavirus tawlouna tingmik 5 khou rui 6 tang anticoagulant le piumei ganv khou hakchang pum gay hiu hiu kumei thay puni. Pumh chakmei tii amaan puni, nkhoumei gay dat bam nuh e. Kum tipui zaeng rui pumh hei gay pat dat the twna kakhan nuh e. Kadai swna, ganvthau nunc, diabetes nawmei nunc khatni immunity swanmei nunc. Tiki steroid hei tingmik 4 piu tangmei tang pumh chakmei nai dat nuh e. Kumpwkhou virus hei gut dat kaluai the twna ning nuh e, tiki hamh e. Steroid piu tina immunity swan kaimei ganv khou meicphuan khou naimei bacteria ruina pumh ta attack sw lana pneumonia tii naw the. Taw thu pneumonia kiu chang the. Kumna taw tuang infection thu bacterial infection di the, viral infection hamh the. Steroid hei gay hakmei panty kanuhmei pu the tiki pumh ta bacteria ruina infect sw khang thu mpeyna kachang ti the. Mi bacterial infection ti hei tigay dat khang antibiotics piu ni nai e. Mi tuang stage khouna antibiotics piu ni nai e. Baihmei stage khou antibiotics hei piu lak ni nai e. Symptoms nai the twna antibiotics piumei thu gang tuang khat sin i mak e. Tiki steroid piumei tingmik 5 khou rui 6 tang thu antibiotics hei mpeyna kage nai e. Steroid hei diabetogenic sw e, kum tipui zaeng rui diabetes mak tiki nai nimeina bammei nunc hei nai nuh e. Kumna zei tuang sugar level hei 250 pheynei ringu ku nuh e. Diabetes naina bammei nunc tuang sugar level hei phay padeih ku nuh e. Mi zaeng rui doctor khou katupna ravzauhna bam khang kage nai e. Kumh makmei ganv khou diabetes tuang problem hei si ranv khit khit nuh e. Huna laina nai rey bammei nunc khou steroid piumei tuang result hei gay hak mak nuh e. Kalam thu steroid piumei ganv khou pumh tuang dui hei imbalance swmei nai tipui zaeng rui e. Hei zaeng rui steroid hei siksinna piu ni nai e.